Hi Mads. Morning. Game na guys. Let's do this. Some fish. Fish on. Fish on. Ladies and gentlemen. Our first dive for today. Brought to you by Bayuganon Nova. Move, give way. Nova is on the way. Na. Mag-record tambal. Agoy. Aduna kita ibalita karong kaog buntagon. Ani kita sa dagat. Na ay mga papil-papil nga nangahulog kay Giko Ramos ni Romar. Ayong buntag mga kaigsuunan ko. Kumusta man? Gagabi gusto unta ko maligo. Apan sa ako'y pangbatik sa lawa. Higara. Ako ang isda. I love again. It was Asa ng tubig i clean yung lens. Lab ko lalo madri lab. Dili. Good morning. Look at us. Look at us. The field of the beach at the Mabwa Pebble. And funny, just beginner's luck. Maybe. Ooh. Jang jang, wala wala bang bang. Jang. Bingna. Festa. Bingna. Debi na.